Thov kom koj tau lub neej zoo yog ib zaj neej neeg muab tuaj ntawm ib tug nus. Es nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg rub lub siab ntev thiaj los mus koom nrog tus nus ntawm no wb zaj neej neeg thaum pib kom mus txog rau thaum xaus, seb ho muaj pib muaj xaus mus zoo li cas. Xws li zaj ntawm no, tus nus no nws hais tias, nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg nyob rau saum huab cua no. Xws li hnub no yuav los muab kuv zaj neej neeg lossis hais tias kuv lub neej tham. Es kuv tus hluas nkauj ces twb mus yuav txiv lawm es nws ua rau kuv mob mob siab tas zaj tas zog. Es kuv yuav los tham txog ib zaj neej neeg lossis tias yuav tham txog lus foom kom kuv tus hluas nkauj mus tau lub neej zoo rau saum huab cua no. Es nej sawv daws leej twg ho xyeej sij hawm thiab no ces ho los mus koom nrog rau kuv li ib nyuag pliag. Kuv hluas nkauj thiab kuv wb sib ntsib nyob rau lub caij thaum ntawd yog tab tom hlais hlais nplej es yuav noj tsiab peb caug. Tab sis kuv hluas nkauj wb txawm los sib ntsib sib tham nyob rau lub nyuag caij thaum ntawd ces tsis ntev ob peb nyuag hnub tom qab kuj los noj paj tsiab peb caug. Ces thaum uas lub niag caij hlais nplej ntawd kuv mus ntsib tau rau kuv hluas nkauj, rau qhov tias kuv hluas nkauj no lawv lub zos mas kuj muaj peb no ib tug phauj mus nyob thiab. Ces nyob rau lub niag caij thaum ntawd kuv txawm mus pab peb tus phauj lawv hlais nplej. Ces hnub ntawd kuv mus nrog phauj nkawd hlais nplej ces phauj nkawd txawm coj zog coob coob thiab. Ces thiaj li tau coj kuv hluas nkauj no na, tau yaum kuv hluas nkauj no tuaj mus thiab. Ces hnub ntawd thaum tav su ces wb kuj no hlais hlais nplej. Wb yeej ua hlais nplej ua ib khub nyob sib puab thiab tab sis no thaum ntawd ces txaj txaj muag ces wb yeej tsis sib tham li na. Wb yeej tsis sib tham ib lo lus, yeej tsis sib nug. Ces twb los noj su tag rau yav yuav tsaus ntuj ntawd wb rov qab mus dua. Wb rov qab mus hlais nplej dua thaum ntawd peb coob coob tawm zog tab sis wb kuj rov qab mus nyob sib puab dua thiab. Ces thaum tos yuav tsaus ntuj ntawd wb mam li sib nug na. Kuv mam li nug kuv hluas nkauj ces kuv hluas nkauj nws kuj qhia nws li npe tag rau kuv. Ho kuv, nws tig nug kuv ces kuv thiaj li qhia npe rau nws tag thiab. Lub sij hawm thaum ntawd kuv nyuam qhuav tab tom kawm tag nrho mos 7, ces xyoo ntawd nyuam qhuav pib mus kawm ib xam xib. Ho kuv hluas nkauj ntawd mas nws tseem kawm yog mos 6 xwb. Ces wb sib ntsib rau tos ntawd na ces wb sib sib tham sib nug tag ces zoo li kuj ho sib muaj siab lawm thiab lauj. Ces lub sij hawm dhau thaum ntawd los tsis ntev tom qab ob peb nyuag hnub ntawd wb kuj sib sib tham, kuj sib muaj siab kawg nkaus li. Ces kuv yeej nug nws li npawb xov tooj thiab ces thaum ntawd kuv rov qab los tsev lawm os. Ces kuv thiaj li hu hu xov tooj rau nws. Ces wb sib paub ua dog ua dig thaum ntawd lub niag caij nyoog thaum ntawd tab tom yuav noj peb caug. Ces txog ntua rau thaum lub sij hawm uas peb noj paj tsiab peb caug ntawd ces zoo li kuj tseem tsis tau sib ntseeg siab pes tsawg. Ces kuv mus saib nws nyob rau thaum xiab peb los xyov yog xiab plaub ntawd lauj, ces kuv mus saib kuv hluas nkauj dua. Ces nyob rau hnub ntawd kuj muaj ib pab niag kwv tij Hmoob uas tuaj pov pob tham hluas nkauj nyob rau hauv phauj lawv lub zos uas yog kuv hluas nkauj ntawd lawv lub zos thiab. Ces pab neeg tsov tom ntawd mas lawv tuaj mas tsis hais tias tuaj rau lwm tus thiab, lawv ncaj nraim neeg nees tuaj rau kuv hluas nkauj xwb thiab lauj. Tuaj txog ntua ces lawv los nrog kiag kuv sawv ntawd lauj, ces lawv los tham lus tsuag tsuag rau kuv hluas nkauj ces kuv hluas nkauj lawv kuj sib sib tham hnub ntawd ib nyuag hnub thiab. Ces cas zoo li txawm sim tig muaj qhov uas khib ntag lauj. Txawm sim tig muaj qhov khib kuv hluas nkauj no ho zoo nkaus li lub siab nim mob mob rau kuv hluas nkauj no li lawm lauj. Ces hmo ntawd tsaus ntuj na, Kuv tig loo rov qab mus lauj, kuv tig loo rov qab mus saib kuv hluas nkauj dua. Ces kuv yeej ntshai poob siab tias, o, pab niag phooj ywg no ntshe tuaj hmo no, tuaj hnub no tuaj pom ntshe ib tsaus ntuj kawg yuav rov qab tuaj thiab lauj. Rau qhov kuv ntsia lawv mas ntxim lawv yeej nyiam nyiam kuv hluas nkauj no kawg nkaus thiab os. Tab sis kuv hluas nkauj no zoo nkaus li nws tseem tsis tshua nyiam lawv pes tsawg. Ces kuv ntshai tsam lawv rov qab tuaj, nyob rau hmo ntawd kuv kuj rov qab mus nrog kuv hluas nkauj no nyob. Ces wb nyob nyob twb ib tag hmo twb txog ntua 11 moos 30. Ces ntuj, sim neej no yus txoj kev hlub thiab tus neeg yus hlub, yus nyiam lawm ua cas nyob zoj xwb txawm sis hais tias twb nyob tau ob peb xuab moos es txawm siv lig lig lawm. Ho yog hais tias tus yus tsis nyiam mas nyob tib nyuag pliag li 10 tawm nas this 20 nas this xwb los yus mloog nkaus twb nyob ntev ntev lawm ces nws tsis tau hais yus los yus twb hais nws es yus sawv los tsev na. Tab sis kuv ntsib tau rau kuv hluas nkauj no mas zoo nkaus li kuv nyiam nyiam nws kawg nkaus. Ces thaum ntawd kuv yeej tsis tau xav los tsev li lauj. Ces nws los hais kuv lauj, nws los hais kuv, nws yeej los hais zoo zoo xwb hais tias lig lig lawm kom los tsev. Ces thaum ntawd wb twb sib tham tau ob peb nyuag hnub los sis hais tias twb ze rau ib hlis ib lub hlis tej ntawd thiab. Ces kuv tawm mus tsev lauj, kuv tawm mus tsev, kuv twb tawm mus rau nram zoov ces nws txawm tawm plaws rov qab tuaj hu, tuaj xa kuv na. Nws txawm tawm plaws rov qab tuaj xa kuv hais tias, es lig lig lawm ces koj mam li mus, mus ces mus zoo koj. Nws hais li no rau kuv ces thaum ntawd kuv twb tsis tau nce rau saum tsheb, kuv tseem sawv ze ze ntawd thiab. Ces ua cas zoo nkaus kuv mob mob siab rau nws hnub ntawd uas cov niag hluas nraug ntawd tuaj es nws pov pob rau na, ces kuv txawm rov qab tiag lias mus rau ntawm nws, kuv txawm muab nws tuav nkaus ces kuv txawm muab nws nwj kiag na, kuv muab nws nwj muab nws hnia kiag ib pas ces kuv mam li los nce tsheb kiag rov qab los lawm. Ces zoo li nws kuj muaj kev zoo siab tab sis nws no cas ua txog ho haj cem cem kuv, nws cas haj cem cem kuv tias kuv mas saib tsis taus nws, kuv mas xuab tshaj. Tab sis suav txij li zaum ntawd los tom qab no ces zoo nkaus li nws nco nco kuv kawg nkaus thiab lauj. Zoo li nws nco nco kuv, ho yav tag dhau los kuv tsis tau chwv nws li, ces zoo nkaus nws tsis tshua nco kuv. Tab sis nyob rau zaum ntawd kuv muab nws txhom hnia ib zaug dhau los, ces zoo nkaus li nws txawm cia li nco nco kuv dua lawm thiab. Ces wb sib tham sib tham lub sij hawm dhau xyoo ntawd los rau xyoo tom qab no yuav luag rov qab txog caij noj peb caug dua. Ces zoo nkaus li nws cov niag hluas nraug uas nws pheej hais tias tham ua dog dig ntawd es pheej nquag nquag tuaj ntawm nws thiab ne. Kuv mus tsawg hmo los lawv tuaj tsawg hmo li, yeej tsis sav li thiab. Ces kuv mob mob siab lauj. Ces txawm muaj ib hmo ntawd rau tag kis, ces kuv txawm rov qab nug nws dua na. Es ua cas ib ntus no koj cov niag hluas nraug ntawd tuaj tuaj ntawm koj thiab na? Tsis yog koj hais lus zoo rau lawv thiab cas koj twb muaj kuv lawm ne? Es koj hais rau lawv hais tias koj muaj kuv lawm, kom lawv txhob tuaj lawm no tsis laib los? Ces lub caij nyoog thaum ntawd kuv kuj hais li no rau kuv hluas nkauj, tab sis kuv hluas nkauj hais rau kuv hais tias, es qhov hais li koj xwb yeej hais tau los mas. Tab sis nyob tsam lawv dhau plaws tom ntej, es lawv sib tw hais kuv ne, lawv sib tw hais kuv tias cas niag twb tsis zoo nkauj thiab, es nim ua txuj hais tias nim muaj hluas nraug npaum ub npaum no cas yuav khib ooj ua luaj. Es lawv muab kuv thuam li no ne, ces kuv txaj muag lauj, es kuv thiaj li tsis hais li ntawd rau lawv, tab sis no lawv tuaj ces kuv mam li tsis tshua nrog lawv nyob lawm xwb, kuv twb muaj koj lawm. Thaum no ces kuv hluas nkauj no nws hais li no rau kuv na, ces kuj ua rau kuv siab loj zog. Ces wb txawm sib sib tham lub sij hawm dhau los rau ib xyoos ntxiv tom qab, wb kuj sib tham los tau ob lub xyoos ntau peb lub xyoos thiab. Ces kuv yeej xav tias nws yog tus neeg kuv nyiam thiab tus uas kuv hlub tshaj plaws li. Kuv ntshai ua tej yam uas tsam nws tu siab rau kuv thiab tsam nws xu siab nws chim rau kuv. Ces kuv yeej tsis lam yuav ib nyuag kov nws lossis tias ib nyuag chwv nws ib nyuag de nws ua li cas li lauj. Ces yeej nyob zoo xwb, kuv ntshai tsam nws tu siab rau kuv. Tab sis lub sij hawm thaum ntawd ntshe nws cov niag hluas nraug ntawd pheej tuaj tuaj thiab lauj. Ces nws pheej hais zoo thiab hais zoo rau lawv, ces zoo nkaus li nws ib niag hluas nraug ntawd txawm muaj muaj siab rau nws thiab. Ces kuv mas kuv ho tsis thooj li nws niag hluas nraug ntawd es tuaj txog ces yuav muab nws mos, yuav muab txhom deev, yuav muab yuam deev npaum ub npaum no. Kuv ntshai na, kuv ntshai tias nws yog tus neeg uas kuv hlub thiab kuv nyiam tshaj. Kuv yeej tsis ua kom nws tu siab rau kuv, txawm hais tias kuv yuav yuam nws lub cev rau kuv los yuav tsum yog wb sib yuav kiag, es kuv thiaj li muaj peev xwm yuam no na. Ces kuv thiaj li sej thiab sej tham tham nws tau ob peb lub xyoos, kuv tsis no yuam nws txoj kev hlub lossis tias kuv tsis yuam nws lub cev. Tab sis thaum ntawd nws niag hluas nraug uas nws ntsib tom qab ntawd, ces tuaj tham kuv niag hluas nkauj lauj. Ces tom qab no mas nkawd sib tham, nkawd kuj nyiag sib tham xwb thiab nkawd tsis tshua pub kuv paub os. Ces nkawd txawm nyiag nyiag sib tham lauj, ho nyiag nyiag sib cuag thiab lauj. Ces zoo nkaus li kuv hluas nkauj txawm tig hloov siab zuj zus rau kuv lawm. Ces ua cas txhua txhua zaus na, txhua txhua zaus mas txog lub caij pw mas kuv hluas nkauj yeej sau ntawv rau kuv hais tias kuv hluas nkauj pw lawm, es thov kom kuv pw zoo thiab npau suav zoo. Txhua txhua hmo ua ntej yuav pw kuv hluas nkauj yeej sau tsab ntawv li no tuaj rau kuv tas li. Tab sis tsis paub hais tias yog nws tus hluas nraug ntawd ua li cas rau nws lub caij nyoog thaum ntawd. Tau ob peb hmo sib liag ntawd, sib lawv liag ntawd ces nws tsis sau ntawv rau kuv li lawm. Yog hais tias kuv sau ntawv rau nws, nws kuj teb kuv thiab, tab sis nws tsis sau rau kuv li lawm, ho nws yeej tsis hu rau kuv li lawm thiab, kuv hu rau nws, nws thiaj teb kuv. Ces muaj ib hmo kuv txawm hais rau nws hais tias ua cas koj coj txawv luaj rau kuv li lawm na? Ces kuv hluas nkauj hais li no rau kuv, ab, kuv twb tsis coj txawv ne, kuv coj txawv li cas? Ces kuv hais rau kuv hluas nkauj tias npab yom, ua cas koj hloov los lawm deb ua luaj li lauj, ntshe ua li lawv tej nkauj lawv hais os. No lub sij hawm dhau ces lub siab ntsws los yuav pauv thiab. Ntshe koj lub siab lub ntsws pauv tag lawm, ntshe koj tsis zoo ib yam li tus qub rau kuv lawm. Ces kuv hluas nkauj hais li no rau kuv, a yuv, hais dab tsi li koj na, kuv nim ua cas? Es koj hais kuv txawv qhov twg na, koj kuj qhia kuv es kuv mam hloov dua mas. Ces thaum ntawd kuv hais kiag rau kuv hluas nkauj na, koj xav seb yav tag dhau los cas ua ntej koj yuav pw koj twb sau ntawv thiab hu xov tooj rau kuv tas li xwb. Tau ob peb hmo no ua cas koj ho tsis hu kuv thiab koj tsis sau ntawv rau kuv li lawm na? Ces nws hais li no rau kuv, thov txim os, twb yog kuv li xov tooj tsis muaj nyiaj lawm os, kuv thiaj li tsis tau hu koj thiab thiaj tsis sau ntawv rau koj xwb os. Ces kuv txawm hais rau nws tias, puas yog a, ntshe koj lam dag kuv kom kuv txhob tu siab rau koj xwb os. Yav tag dhau los txawm tias thaum koj tsis muaj nyiaj los koj twb qhia rau kuv hais tias koj tsis tshuav nyiaj lawm, ces kuv twb yuav npav rau koj ne, kuv twb xa nyiaj rau koj ne. Es cas tau ob peb hmo no es koj ho tsis qhia rau kuv li lawm mas? Los kuv hluas nkauj yeej hais zoo rau kuv xwb thiab, kuv hluas nkauj hais rau kuv hais tias, es kuv thov txim os, tsis yog tias kuv tsis nco koj thiab kuv yuav hloov li cas na. Twb yog tsis tshuav nyiaj lawm os, es kuv ntshai tias tsam koj tsis muaj nyiaj kuv thiaj li tsis qhia rau koj xwb. Es txij no mus ces mam li nug koj mas yeej nug tas li xwb os, koj twb yog tus neeg tshwj xeeb rau kuv ne. Thaum no kuv hluas nkauj yeej hais rau kuv, txhawm rau kuv kom kuv txhob tag kev cia siab thiab kuv txhob tu siab rau kuv hluas nkauj. Ces lub caij nyoog dhau tom qab ntawd ces tej zaum ntshe kuv hluas nkauj ntawd niag hluas nraug tuaj muab yuam tau kuv hluas nkauj lub cev lawm lauj. Ces ntshe kuv hluas nkauj nco nco nws niag hluas nraug sab tod lauj. Ces kuv hluas nkauj txawm tsis tshua nco kuv lawm ntag lauj. Kuv hu mus los kuv hluas nkauj hais tias, no kuv hluas nkauj tseem ua hauj lwm, ib pliag mam hu rov qab, ces kuv tos tos tsheej tsam tsis hnov hu rov qab thiab. Ces kuv yeej tu siab yeej mob siab zuj zus rau nws lawm ntag, kuv yeej pom ntsoov kuv lub hom phiaj tias yog kuv hluas nkauj coj li no rau kuv xwb, tej zaum tom ntej no ces kuv lub kua muag kawg ntws, kuv ces kawg mob siab rau kuv hluas nkauj li lawm. Kuv ces kav tsij npaj zoo es yuav mob siab, kuv yeej xav tau li no na. Kuv yeej xav tau li no rau hauv kuv lub siab ces kuv lub siab mob mob ntsim txhi ho, hauv siab ces dhia ti ti toog toog xwb lauj. Ces ua cas wb sib tham thiab tham lub sij hawm dhau los tau ib nyuag ntu tsis ntev tom qab ces kuv hluas nkauj txawm sib khiav mus yuav nws niag hluas nraug ntawd lawm lauj. Tom qab no ces kuv niag hluas nkauj ntawd twb mus yuav txiv lawm es tseg kuv nyob. Ces kuv mob mob siab na, lub sij hawm thaum kuv hluas nkauj yuav txiv kiag ntawd mas lawv tsis muaj neeg kam qhia kuv li os. Lawv hais tias kuv twb yog kuv hluas nkauj ntawd tus hluas nraug uas zoo tshaj plaws. Yog lawv tseem qhia kuv kiag thiab ces ntshe kawg kuv rov qab mus coj kuv hluas nkauj tom nws niag hluas nraug lossis tias nws niag txiv tom lub tsev rov qab los ces kawg yuav muaj teeb meem xwb nkaus li. Ces lawv thab qhia kuv li na. Ho thaum ntawd kuv hu xov tooj mus los kuv hluas nkauj niam yeej teb mos nyoos na, hais tias kuv hluas nkauj mus ua hauj lwm lawm es tsis nco qab nqa xov tooj. Ces ua cas kuv hu ob hnub ces ntsib niam tais lossis tias kuv hluas nkauj niam ntawd hais li no rau kuv tib si na. Ces thaum ua ntej ob hnub ntawd kuv kuj ntseeg los mas hais tias tej zaum mus hauj lwm lawm. Tab sis kuv tos txhua txhua ob hmo ntawd thaum lub caij pw cas yeej tsis hu rau kuv li lawm thiab. Ces lub sij hawm dhau kiag tau ib vij lossis tias ib as thiv ntawd, ces kuv rov qab hu xov tooj mus lauj, kuv rov qab hu xov tooj mus rau, ces kuv hluas nkauj niam hais rau kuv hais tias, no kuv hluas nkauj mus nrog rau peb, nrog rau lawv ib tug dab laug, nrog rau lawv ib tug dab laug nyob lawm es tsis nco qab nqa xov tooj es tsis tau muaj nyiaj, es yuav tsis tau leb xov tooj rau thiab thiaj li tsis tau hu qhia rau kuv xwb es kom ua lub siab loj. Lawv kuj dag li no rau kuv na, tab sis lawv ncua lub sij hawm thaum ib as thiv ntawd ces puv peb tag kis ntawd xwb. Ces lawv twb tuaj ua tshoob lawm lauj, lawv twb tuaj noj tshoob tag rau ib as thiv, lub caij nyoog thaum ib as thiv uas kuv hu tsis tau kuv hluas nkauj ntawd na. Ces lawv twb tuaj noj tshoob tag rov qab ces npab ua cas saib saib Facebook ho pom lawv tso ib daim duab khi tes noj tshoob hnav ris tsho Hmoob nyob rau Facebook hais tias sib tau lawm sib sib hlub kom kawg. Ces kuv saib kiag ua cas ua yog kuv hluas nkauj os. Ntuj, thaum ntawd ua rau kuv mob siab kawg nkaus li. Kuv yeej xav tias ob zaum no ces yeej yog muaj tseeb tiag lawm na, tsis yog dag lawm. Rau qhov tias lub sij hawm ib as thiv dhau los no ua cas kuv yeej hu tsis tau rau kuv hluas nkauj li ntag. Ces kuv mob mob siab lauj, ces kuv hu kiag xov tooj rau peb tus phauj na. Peb tus phauj mam hais rau kuv tias, a, es koj niag hluas nkauj ntawd twb yuav txiv ne, lawv twb tuaj noj tshoob tag ne. Ntuj, mob siab tshaj plaws li os kuv tus me qub hluas nkauj. Koj niam mus ciaj luag ib tug me niam tsev es koj mus lawm ntsiag to, es koj yeej tsis qhia kuv ua rau kuv mob siab tshaj plaws nyob rau tom qab. Ces thaum ntawd ua rau kuv yuav luag tsaus muag, kuv txoj pa yuav luag tu. Ces kuv hais rau kuv tus phauj tias, phauj a, es kuv tus hluas nkauj no thiab nws tus txiv ntawd nkawd sib tham tau ho ntev lawm na. Ces phauj mam hais rau kuv na, a, twb yog niag thaum ntawd no nej twb tuaj tuaj ua ke, twb tuaj saib saib koj niag hluas nkauj ntawd ne, twb yog tus thaum ntawd xwb ne. Es koj es twb kom koj tsis yuav nws na, koj tsis yuav nws thiab ntshe koj pheej ua siab zoo rau nws os. Nws niag txiv ntawd tuaj tham tham nws ntawd, ob tug ntshe yeej ua ke ua niam txiv os, thiaj li mus yuav kav liam mas txhob mob siab os. Ces thaum no ces phauj hais li no rau kuv lauj, ces kuv mob siab tshaj plaws yog thaum hnov kiag lo lus tias nkawd yeej ua ua niam txiv lawm. Ces mob siab tiag tiag li os, mob siab rov qab rau kuv tus hluas nkauj chim rau kuv tus kheej hais tias yeej vim yog kuv hlub kuv hluas nkauj es kuv tsis kam muab kuv no nplooj siab hais tias yuav los muab kuv hluas nkauj yuam, es kuv yuav yuam nws txoj kev hlub rau kuv, es kuv thiaj li hlub vwm nws, tseg nws tus kheej rau kuv txhawm rau hnub uas wb sib yuav lawm, kuv mam li yuam nws lub cev rau kuv es wb mam li ua niam txiv. Sim neej no, thaum ntawd kuv xav li no, kuv thiaj li tsis ua li cas rau kuv hluas nkauj kiag. Tab sis thaum uas kuv hnov kuv phauj hais li ntawd ces yeej ua rau kuv mob mob siab tshaj plaws, ces kuv rov qab hais rau kuv tus phauj tias, Phauj, ua koj lam dag xwb los yog hais tiag na? Ces phauj hais rau kuv tias, Ub, yuav lawm tiag tiag mas, es kuv twb yog koj tus phauj ne, kuv twb tsis yog me nyuam yaus es kuv hais koj tseem tsis ntseeg thiab. Ces kuv thiaj li hais li no rau phauj, Phauj, yog li ntawd ces kuv tus hluas nkauj no yuav ua rau kuv mob siab tag npaum no, es kuv yuav ua cas ua neeg na? Ces thaum no kuv mob mob siab los, kuv mob siab ces kuv tham xov tooj tsuag tsuag tag nrho ces kuv kuj tawm plaws thiab na, kuv caij kiag tsheb cav mus xyuas kiag rau pem no kuv tus phauj uas yog kuv hluas nkauj lawv lub zos, xyuas kiag ntawm lawv lub tsev thiab ntag. Kuv mus xauj kiag, kuv mus saib kiag seb puas pom kuv hluas nkauj los. Ces thaum ntawd twb noj tshoob tag, nkawd twb rov qab tuaj saib niam tais thiab yawm txiv, ces kuv mus pom. Thaum ntawd kuv mus pom ces nkawd me nkawm niam txiv twb los zaum nraum qab tsib taug nraum no mas nim sib thab mas nws tus txiv nim saib nws tej me ntiv tes, ho nws mas nws nim cev loo tes saib nws tej no, nws tus txiv tej me rau tes thiab. Ces ob tug mas nim sib tuav tes mas nim sib tham sib thab sib luag sib ntaus. Ces ntsia kiag ntawm ob sab tes ces nim muab xov paj khi dawb vog lawm tiag. Ces ua rau kuv mob siab tiag tiag li os. Thaum ntawd ces kuv xav qw tshaj plaws, xav qw ib suab kom nrov nrov es kom lub ntiaj teb no paub hais tias kuv mob siab. Es kuv mob siab rau kuv tus hluas nkauj na, kuv mob siab rau kuv tus neeg zoo uas ib txwm kuv hlub nws tshaj plaws na. Es ua cas los txog rau niaj hnub no es kuv hluas nkauj txawm sim mus ua neej ntsiag to lawm es tseg kuv nyob tom qab. Ces nim ua rau kuv mob mob siab mob mob ntsws ua rau ib ce ces zoo nkaus nim lwj tag. Kuv nplooj me siab ces zoo nkaus nim lwj dhi ua kua las rau kuv tej me plab plawv es rau kuv mob mob siab, kuv twb tsis xav mus ua dab tsi ces ib ntus los no ces kuv nim tsis qab los es kuv noj dab tsi los noj tsis tau es kuv mob mob siab rau kuv hluas nkauj. Tab sis lub sij hawm dhau los tau ib nyuag tog hli tom qab ces kuv kuj muaj ib niag phooj ywg. Ces nws tuaj txog ces nws kuj cem cem kuv hais tias cas kuv yuav ruam ua luaj. Kuv hluas nkauj no na, twb mus swb cev rau lawv lawm kuv hluas nkauj thiaj li mus yuav lawv na. Es yog kuv mob siab npaum no thaum kuv hluas nkauj twb swb cev rau lawv lawm es kuv ho yuav yuav ne ua kuv puas tuag siab yuav. Ces kuv muab xav xav kuj yog li kuv niag phooj ywg hais lawm thiab ces dhau ntawd kuv mam li rov qab ua khwv mam rov qab tig tu kuv tus kheej dua. Ces kuv mam li tsis tshua mob siab rau nws pes tsawg, kuv mam tig mus ua hluas mus tham hluas nkauj dua. Ces kuv mob mob siab rau kuv tus me hluas nkauj tshaj plaws. Es thov kom kuv tus hluas nkauj mus tau ib lub neej zoo, mus tau tus txiv hlub nws, es kom lub neej ces tsuas muaj vam meej xwb, es nyob nyob tos kom kuv hnov ces hais tias twb muaj ib ob tug me nyuam. Tsis tas li ntawd lub sij hawm dhau ntev me ntsis tom qab tos hnov kom nkawd sib sib hlub, es txhob muaj lus sib cav sib ceg, txhob khiav tuaj rau neej rau tsav, rau niam tais yawm txiv xwb ces yog ib qho uas zoo tshaj plaws lawm, rau qhov tias kuv hlub hlub kuv hluas nkauj no tshaj plaws. Ces niaj hnub tam sim no kuv tseem nyob ua hluas nraug, kuv tseem tham tham hluas nkauj rau ub rau no tab sis tsis tau ntsib ib tug uas kom swm lub siab, kom haum kuv lub siab li kuv hluas nkauj lawm. Es thaum kawg no ces thov foom kom kuv hluas nkauj tsuas tau lub neej zoo nawb. Tsis tas li ntawd kuv hluas nkauj tus txiv los thov kom ho hlub kuv tus hluas nkauj thiab, kuv tus hluas nkauj no yog ib tug uas kuv hlub tshaj plaws. Tab sis hnub no kuv tsis tau nws lawm es koj tau nws ces koj hlub hlub nws kom tsim nyog. Qhov uas neb sib paub tom qab tab sis koj cia li yuav kuv hluas nkauj no lawm es neb tseg kuv, neb ua rau kuv mob mob siab tshaj plaws. Ces nyob li kuv zaj dab neeg lossis tias kuv lub neej kuv muab coj los tham txog txij no xwb. Yog li ntawd zoo siab kawg nkaus uas tau txais tus nus ntawm no nws zaj dab neeg lossis tias nws zaj neej neeg los tham. Kuj yog ib zaj uas txaus mob siab kawg nkaus nrog rau koj thiab tus nus. Tab sis kav liam koj muab xav hais tias thaum uas nws twb yeem swb nws lub cev rau nws tus txiv ntawd lawm, ces nws yeej tsis hlub koj lawm, nws thiaj li yeem ua tau li ntawd es ho txhob mob siab rau nws lawm. Kav tsij npaj siab ho mus tham dua tus tshiab es no mus pib dua koj lub neej, txhob tos txog lossis tias txhob xav txog koj tus me qub hluas nkauj ntawd lawm. Thov foom kom koj tsuas ntsib tus neeg uas koj hlub thiab ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Thaum kawg kiag no, ua tsaug ntau ntau rau tsoom mloog sawv daws uas los pab txhawb nqa kuv li sab sij huam lossis tias kuv li neej neeg nyob rau saum huab cua no los txog ntua rau lub sij hawm tam sim no. Es peb mam li ho sib ntsib dua nyob rau zaj lus tham tshiab.